Я, гражданин Республики Южная Осетия, вступаю в ряды вооруженных сил, принимаю присягу и торжественно клянусь быть честным, храбрым, дисциплинированным, бдительным воином, строго хранить военную и государственную тайну, беспрекословно выполнять приказы своих командиров и начальников. Я клянусь героически защищать свою родину и до последнего дыхания быть преданным своему народу, всегда быть готовым вступить на защиту Отечества и защищать его мужественно, умело, с достоинством и честью. Я клянусь беречь и приумножать боевые традиции прославленных защитников Родины. Я клянусь добросовестно изучать военное дело и бережно относиться к народному добру, всеми силами способствовать сохранению нашего национального достояния. Если же я нарушу эту мою торжественную присягу, то пусть меня постигнет суровая кара и всеобщее презрение народа. Цыфӕнды дуджы дӕр райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнын уыдис нӕ бӕстӕйы алы адӕймаджы бӕрзонд хӕрзӕгъдауон ӕмӕ ӕмбӕстагон хӕс. Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, зӕххыл цы стырдӕр хӕст ӕрцыд, гъе уым ирон туг дӕр ныккалд, ӕмӕ уый ӕцӕгдӕр афтӕ у. Истори нын куыд ӕвдисы, афтӕмӕй Ирыстоны хъӕбатыр хӕстонтӕ ӕнусӕй-ӕнусмӕ хайад истой бирӕ карзмӕ тугкалӕн хӕстыты. Мӕ кӕддӕриддӕр ӕвдыстой сӕ фӕндвидардзинад мӕ нӕфӕтасгӕ удыхъӕд Уӕлахизы тырыса ӕрхӕссыны хъуыддаджы. Нӕ фӕсивӕд сегей дӕр тынг стыр хъалдзинад равдыстой. Махӕй куыд базыдтам, уый фӕстӕ афтӕ гуырдзиӕгтӕн хъал уыдысты мӕ надӕм алидджысты ардыгӕй. Сӕ пъланмӕ гӕсгӕ ам фӕсарӕйнӕгтӕм фӕсакъяны сӕ хицӕуттӕ чи сты, уыдон пъланмӕ гӕсгӕ фыццаг ӕхстытӕ дыккаг бон ам иу ирон дӕр мал хъуамӕ баззадаид. Мӕ чи баззадаид, уыдон та ӕвӕццӕгӕн сӕгдӕр ахӕмтӕ уыдаиккой, уыдонмӕ чи ӕнхъӕлмӕ кастис. Фӕлӕ диссагӕн, афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд диссагдӕр зын ис иу тыххӕй мӕ фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ нӕ адӕм тынг хъаруджын сты. Ам фӕсивӕд баззадис. Мӕ иу уырыссӕгтӕ дӕр дис кодтой, мах ӕмбӕлдыстӕм семӕ, ныхас кодтам, мадам. По нашим планам, говорит, там в городе уже людей не осталось. Мӕ уыдон уырдыгӕй иӕд уый размӕ градӕй хстой, чи ӕмбары, уый бамбарзин. Мӕ иӕд систой мӕ фыццаг фехстой ураган, зӕгъгӕ, сӕ мигӕнӕн хон, чусы мигӕнӕнӕй. Цас фӕнды зӕгъын, ӕхсӕвыгон уже тынг куы ныккалдтой гуырдзиӕгтӕ, уӕд мӕнӕ умом ӕрбалыгъдыстӕм мӕ мӕнӕ ме мбал Пантелеев Сергей Ирмӕ мӕ кусы хӕдивӕгӕй Собыры. Мӕ та ОМОН-ы куыста. ОМОНмӕ ӕрбалыгъдыстӕм мӕ лӕппутӕ сӕттӕ уыдысты алырдӕм, мӕлынмӕ сӕттӕ уыдысты. Йе мбӕхсӕн ницы пайда у. Чидӕртӕ же мӕн ам скъоламӕ ныллыгъдысты, мӕ уым хъахъхъӕдтой. Иннӕтӕ вӕле оборону, круговую оборону бачахстам мӕ уыдиджы Петта Плиты Алик, Бибылты Ленто, мӕнӕ Сергей. Ну, лӕппутӕ, бирӕ лӕппутӕ же уыди, кӕд уын сырд фӕлӕууыдысты мӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты знагмӕ, зӕгъгӕ, ха, алчидӕр ӕй зоны обстрелы фӕстӕ знаг къахӕй ӕрбасы. Къахӕй знаг йӕ къах нӕ ӕрвӕрдта зӕххыл, уыцы зӕхх нӕ бачахсти. Мӕ кастыстӕм. 1945 1945 азты, афтӕ ивгъуыд ӕнусы нӕуӕдзӕм азтӕй 2000 азы августы онг нӕ адӕм тох кодтой фашизмы ныхмӕ. Хуссар Ирыстоны ветеранты хъӕбултӕ ӕмӕ хъӕбулы хъӕбулты цал ӕмӕ цал хатты бахъуыд тох кӕныны сӕр Гуырдзыстоны фашистон режимы ныхмӕ. Ӕмӕ та ацы хӕсты дӕр нӕ фӕсивӕд разындысты нӕ разагътай фыдӕлтӕн аккаг фӕдонтӕ, нӕ республикӕйӕн та ӕрхастой хӕдбардзинад ӕмӕ сабырадон цард. Ӕфсӕддон адӕймагӕн у йӕ хӕс ӕви дӕ райгуырӕн бӕстӕ хъуамӕ хъахъхъӕнай. Сӕрбӕрзонд стӕм абон дӕр нӕ куыстӕй, не нтыстытӕ. Сӕрибар къухы слӕудыстӕм. Тох кодтон шамена Ирыстон хӕдбардзинад мӕн абон ссарӕм хӕдбар Ирыстоны, мӕн сӕрбӕрзонд стӕм. Дарддӕр та вӕччӕни фӕстаг фӕлтӕртӕ сӕ хъуыддаг кӕнджысты, мӕнӕ уыдон архайынц, кусынц, сӕттӕ кӕнынц нӕхи не взонг фӕсивӕд дӕр. Сӕмӕ Ирыстон ноджы розмӕ дӕр сӕуы, ӕфсады дӕр, нӕ гарзджын тыхты мидӕг дӕр взонг фӕсивӕд алы фӕззӕг, мӕуӕзӕг ссӕуынц ӕфсадмӕ. Хистӕр фӕлтӕрдӕм дӕр вӕччӕн кӕсынц, кӕйдӕр чидӕртӕ чын бафӕзминаг сты, уыдон ноджы хуыздӕр сын фӕзмыной мӕ сӕрбӕрзондӕй сӕ райгуырӕн бӕстӕ сылӕггад кӕнӕ дӕр. Боевая подготовка Министерства обороны. Ну, ахуыр сӕ сӕхи офицертӕ кӕнынц, фӕлӕ нӕхи мах хъусдард бынӕ Министерство обороны куыд представитель Министерства, ну, Министерства обороны, начальник боевой подготовки. Мӕ сын сентыстытӕм дӕр кӕсын, куыд тырнын чумӕ дӕр кӕсын, мӕ сын стӕй сентыстытӕ под сентыстытӕ фӕмбоды, ӕвдын дӕр зунӕг дӕн. Советтон рӕстӕджы худинагыл нымадтой ӕфсадмӕ чи насти, советон ӕфсад куыд Ма абон дӕр хъуамӕ афтӕ худинагыл ӕрмӕст йӕхицӕн, йӕ бинонтӕн дӕр сӕ фырт ӕфсадмӕ куы наса, мӕ ӕфсады куы нӕ, йӕ райгуырӕн бӕстӕн йӕ хӕс куы нӕ радта. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг худинагдзинад. Ӕвзонг лӕппутӕ гӕрзифтонгӕй хъахъхъӕдтой райгуырӕн къуымы сабырад. Назым мадӕлтӕ ӕмӕ цардбӕллон сабиты мылазон арвы бын знагӕй баууон кӕнын. Ӕппӕт уыцы миниуджытӕ адӕймагмӕ ӕвзарын кӕнынц сӕрыстырдзинады ӕнкъарӕнтӕ. Мах абон сӕрбӕрзонд стӕм нӕ хъӕбатыр нӕлгоймӕгтӕ, нӕ фыдтӕ, ӕфсымӕртӕ мӕ нӕ фыртты архайдӕй. Хъуамӕ кад кӕнӕм Фыдыбӕстӕйыл ӕнувыддзинады тыххӕй арт чи бахордта, уыдонӕн. Нӕ сӕр къул кӕнӕм Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеранты раз, Афганистаны хӕстон фӕндӕгтыл чи рацыд, уыцы хъӕбатыр хӕстонты раз. Ирыстоны хӕдбардзинад ӕмӕ территориалон ӕнӕхъӕндзинад бахъахъхъӕныны сӕрыл йӕхи цард чи радта, знаджы нӕмыгӕй чи нӕ фӕтарст ӕмӕ йӕ фӕтӕрбиуӕй чи сыхгӕдта знаджы фӕндаг, уыцы ӕмбӕстӕгты раз. Райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕныны аккаг традицитӕ дарддӕр кӕнынц ныры рӕзгӕ фӕлтӕр. Сӕ фыдтӕ ӕмӕ сӕ фыды фыдты намысӕй ӕххӕст кӕнынц се фсӕддон хӕс. Мы в нашей школе готовим будущих защитников нашего Отечества. Окончив нашу школу, кадеты по морально-психологическим качествам должны быть уже готовы как для службы в Вооруженных силах Республики Южная Осетия, так и для обучения, дальнейшего обучения в высших учебных заведениях Российской Федерации. И поэтому наша первейшая задача подготовить их к этому и морально, и физически. И плюс ко всему еще одной из важнейших задач кадетской школы является воспитание достойных граждан Республики Южная Осетия, настоящих патриотов. Ацы бонты Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕнӕджы бон нысан цӕуы 99 хатты, ӕмӕ 24 хатт та Хуссар Ирыстоны нысан кӕнын нӕ хъахъхъӕнынады министрады сарӕзты бон. 6 хатт та кадетон скъола нысан кӕны ацы рӕсугъд бӕрӕгбон. Мӕн фӕнды зӕгъын арфӕйы ныхӕстӕ ӕппӕт уыцы адӕмӕн, кӕцытӕ хастой ӕмӕ хӕссынц сӕ хайбавӕрд хъахъхъӕнынады министрады рӕзты. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы ӕнтыстытӕ. Нӕ Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕнынады сӕраппонд уадз ӕмӕ фидардӕр кӕнӕт нӕ хӕдбардзинад, уадз ӕмӕ тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕнӕт не фсад. Мах кадеттӕ нӕхи хонӕм не фсады фӕдонтӕ. Мӕн фӕнды мӕ фидӕн сбӕттын не фсадимӕ. Дыууын азы дӕргъы не фсӕддон службӕгӕнджытӕ ныхкъуырд лӕвӕрдтой бырсӕг агрессорӕн, хъайтаронӕй хъахъхъӕдтой Ирыстон ӕмӕ сӕ адӕмы интерестӕ. Нӕ салдӕттӕ, офицертӕ ӕмӕ инӕлартӕ удуӕлдайдзинад, ныфсхастдзинад ӕмӕ хъайтардзинады руаджы хъахъхъӕдтой сӕ райгуырӕн зӕхх. Вооружение полно. Во-первых, у них экипировка была натовская. Там, я не знаю, вплоть всего и шлемы, и все-все-все, и наколенники, и все, и оружие даже было, М4 у них, новейший автомат американский. Вот было у них вооружение, у них это все. А у наших ребят было почти ничего, они воевали тем, что могли добыть в бою, фактически голыми руками бросались на танки. И захватывали их, кстати. Вот. Как это? Это же героизм. Ну, что еще можно добавить? Конечно, тяжело это все вспоминать, но честь и слава и хвала этим людям, которые провели себя в бою в защиту своего города и своей родины. Никто даже не задумывался, кто все, кто остался. Никто не сомневался, никто, что... По крайней мере, никто не собирался отступать. Но, видимо, все чувствовали, что за ними, что дом, родные, семья ихняя. Защитникам Родины слава! Отчизна приветствует вас! Гордится вами держава в сегодняшний праздничный час. Вы эту честь заслужили, жертвуя жизнью своей, заботами Родины жили на благо людей. Защитники Отечества, сыны земли родной, дай Бог здоровья и поклон вам низкий. Вы не за славой шли в последний бой, за родных и близких. Хъыгагӕн, абоны бӕрӕгбонӕн ис байгас кӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм хъӕдгом. Нӕ хӕс ӕмӕ нӕ фӕлтӕрты хӕс у, цӕмӕй мысӕм райгуырӕн бӕстӕйы сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады тыххӕй тохты быдырты сӕ сӕртӕ нывондӕн чи рхаста, уыцы хӕстонты нӕмттӕ. 1945 азӕй фӕндзӕм азы Стыр Фыдыбӕстӕ хӕсты куы уыди, уӕд гестапойы адӕм стӕ кодтой ӕвӕццӕгӕн ахӕм цыдӕртӕ. Уыдон дӕр нӕ арӕзтой, гуырдзиӕгтӕ сарӕзтой. Мӕ бон у афтӕ просто бахахх кӕнын, ӕвӕццӕгӕн мӕхимӕ тынг, мӕхимӕ мӕ бинонтӕм тынг ӕввахс айсгӕ мӕ сиахс Дмитрий Рошевгӕ мӕ сӕ дыууадӕс ӕрцахстой Ереды, мӕ сӕ удгасӕй баныгӕдтой. Алы ӕмӕ алы рӕстӕджы дӕр ӕфсӕддон дарӕсы адӕмӕн адӕм кад кодтой ӕмӕ кӕндзысты. Хӕстон кад ӕмӕ ӕфсымӕрдзинады ӕмбарынӕдтӕ та кӕддӕриддӕр уыдзысты ӕмӕ дарддӕр дӕр баззайдзысты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы ахсджиаг миниуджытӕй. Хуыцау зӕгъӕд, мӕ мохсы сорды къохы дыллослыстӕ, уыдон кӕстӕртӕ мог фенӕд. Фӕлӕ ӕй зонӕнтӕ уый, райгуырӕн бӕстӕ хъӕуы уарзын, райгуырӕн бӕстӕн хъӕуы лӕггад кӕнын. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ хъуамӕ уой сӕрбӕрзонд, мӕ сӕрбӕрзонд диаджа, ном намысджынӕй куы росибос кӕнойат. 23 февраля мы отмечаем один из самых почитаемых в нашей республике праздников – День воинской славы, армии и подвигов наших ветеранов. Уважаемые защитники Отечества, дорогие ветераны, от имени коллектива кадетской школы Министерства обороны Республики Южная Осетия искренне, от всего сердца поздравляю вас с праздником, Днем Защитника Отечества, праздником мужества, благородства и чести. Желаю вам благополучия, бодрости духа, уверенности в завтрашнем дне и светлых надежд на будущее. Счастья вашим близким и родным. Пусть в нашей Осетии царят доверие и мир. Коллектив городского управления внутренних дел от всей души поздравляет вас с праздником, Днем Защитника Отечества. Мы желаем вам, конечно же, здоровья, конечно же, мира и спокойствия, благополучия и везения в жизни. А тем, кто продолжает службу, успехов и удач в их нелегкой служебной деятельности на благо Отечества. Ушы лӕппутӕ иу къух сӕ фӕстӕдӕр нӕ фӕлӕуджысты. Мӕ мӕ фӕнды рарфӕ кӕнын. Хуыцау йӕм радтӕд нӕ фӕсивӕдӕн, мӕ сӕ мигӕнӕнимӕ макуал бахъӕуа сӕ Ирыстон хъахъхъӕнын. Афтӕ-иу триумф куы кӕнӕт, мӕ мӕнӕ не фсымӕртӕ куыд зонынц уырыссӕгтӕ, хочешь жить в мире, готовься к войне. Ой, мӕ сӕрттӕ кӕной, ой, мӕ сӕрттӕ уый, фӕлӕ сӕ макуы бахъӕуӕд, мӕ нӕ сӕ бахъуыди равзарын, бавзарын, фенын. Уыдон сӕ макуал феной, амонд сӕ Хуыцау радтӕд. Нӕ райгуырӕн бӕстӕйы уӕвынады историйы нӕ адӕмӕн, нӕ гарзджын тыхтӕн уыд зын рӕстӕджытӕ, цӕмӕй сӕ Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕдтаиккой, уый тыххӕй нӕ фыдты фсымӕрты цардӕмбӕлтты бирӕ хӕттыты бахъуыд хӕцӕнгарз райсыны сӕр. Райгуырӕн бӕстӕйы хӕдбардзинады сӕрыл чи тох кодтой, уыцы хъӕбатыр хӕстонтӕ хъахъхъӕдтой, хъахъхъӕнынц ӕмӕ дарддӕр дӕр хъахъхъӕндзысты сӕ Фыдыбӕстӕ. Есть такая работа отчизне служить, защищая просторы родные, Чтоб спокойно всем спать, чтобы мирно всем жить. Вот задача солдатов. Служить Отечеству большая честь, И всем защитникам почет и слава. Спасибо вам за все, спасибо вам за всех, За вами весь народ и вся держава. Тяжела ваша ноша, но знаем мы все, Не сломить никому вас, ребята. Нет надежнее вас, офицеры и просто солдаты. Служить Отечеству большая честь, И всем защитникам почет и слава. Спасибо вам за все, спасибо вам за всех, За вами весь народ и вся держава. Служить Отечеству большая честь, И всем защитникам почет и слава. Спасибо вам за все, спасибо вам за всех, За вами весь народ и вся держава.